Ka trok bak apa kan? Bak kulam Ratu Wilhelmina di Belanda. Nyan asèe-asèe laôt nyang rara lé Ratu Wilhelmina. Ban peugah jih berarti cerita, berarti geutanyoe, berarti perjuangan tanyoe teungoh peugah, ha. Nampak. Na sokongan dipeugah dari awaknyan geutanyoe inan di Aceh. Jadi ureueng droeneuh nyan ka jeuet neupeusiap laju cuco-cuco, neupeujai aneuk-aneuk, neumeukawen, neumeukawen jeuet dua lhèe boh. Nyak na berarti tumbal eunteuk. Nyan banyak na tumbal eunteuk watèe ka tagrak buet lom buet nyan, buet peujuangan. Nyan ban kamoe teungoh meupeugah diplomasi inoe. Droeneuh hana payah neudoa sagai dari droeneuh nan berarti. Dan aneuk miet beuleu. Nyan ban untuk na, nyang na tumbal-tumbal lom eunteuk. Nyan ban aneuk yatim uroe nyoe ka jai tinggai Aceh. Nyan ban ka le that aneuk-aneuk yatim, ka keuneuk kureueng bacut aneuk-aneuk yatim berarti. Jadi nyoe ka trok masa lom untuk tapeuramé lom aneuk-aneuk yatim. Nyan ban ureueng-ureueng nyang hana buet hinoe ka jeuet surak-surak lom aju, jeuet surak-surak aju lom. Surak-surak aju teungoh tapeujuang lagèe-lagèe lôn peujuang saat nyoe. Nyan ban. Peujuang. Lagèe nyoe peujuangan berarti. Peujuang, peujuang, demi, demi. Peujuang, peujuang. Dah, ka peujuang ka? Ka peujuang beukeue droe ka? Ka na apa ka peujuang? Ayah. Wan. Ayah sakét ulèe. Sakét ulèe. Ayah sakét ulèe, kemudian ayah tinggal ke laut. Jak laut. Ayah beujuang tanyoe gara-gara ayah beujuang, maka jih peugah sakét ulèe mamak tadi. Jak laut meunan tadi. Jak bak laut jak ie kapai ayah beujuang meurumpok ngon ratu Belanda tanyoe. Selat Inggris tanyoe ayah bak Selat Inggris. Tempat perjuangan nyoe ka hék that nyoe, hék that bunoe arung Selat Inggris tadi. Ka leumoh ka teungeut ni, ka leumoh ka yum lah. Ban hék that perjuangan aneuk muda nyoe, nyoe generasi penerus, generasi pejuang upu nyoe berarti. Generasi ék beutirih that nyoe lah. Nyoe mandum sokong tanyoe. Mandum. Sidroe hana nyang hana sokong. Mandum. Hana meukecuali, hana aneuk miet nyan sokong tanyoe. Mandum kali tanda tangan itu sokong tanyoe. Bèk tuwoe. Siap aju sinan aneuk-aneuk neuh nyang sehat-sehat, cuco-cuco neuh. Nyan aneuk neuh ka tuha neuh, siap cuco-cuco neuh. Nyang tagrak buet laôt tu. Saat nyoe baru trok lôn woe saat nyoe mantong dari ratu Inggris. Ya, lakèe sokongan jeuet geupeugah. Peugah-peugah di Aceh di jinoe gah. Peuleueh aneuk miet agak jinoe. Lam prang lom geupeugah na. Aneuk miet peuleueh. Bak jinoe aneuk miet, aneuk-aneuk yatim ka kureueng jinoe na. Ka kureueng aneuk-aneuk yatim ka 15 thon berarti jinoe nyang ka kureueng aneuk yatim. Jadi jinoe ka jinoe aneuk yatim. Nah, bah. Provokator, provokator keudeh, le lom aneuk yatim. Banyak talakèe di sumbangan berarti. Bang ka le aneuk yatim mantong peugah di sumbangan, lakèe sumbangan inoe. Lakèe sumbangan babak ureueng di gampông, peudong, babak binéh meulasah, hana babak jalan. Nyan na proyek. Bang ka le aneuk yatim tu ka le proyek. Lagèe ureueng meudoa keu bala jih. Doa nanggroe peubala, beunyoe beujih le nyan, le nyan. Kheun plôk, ya, mita seudeukah di untuk bala. Nyoe nan jih. Peugah, nyoe peugah di luwa nanggroe. Peutan, peutan, ka trok. Lah tanyoe keumbali, ayo that-that ka na dua. Peungeut ureueng gampông ideh. Nyang hana muat. Ayah teungoh beujuang nyang bèk teuka, bèk teuka karu ayah. Kadang-kadang ayah teungoh beujuang mulai bunoe ka. Hai, roh keu karu ayah. Hai, teupeu lé gob ayah teungoh beujuang. Nyang lagèe meunan ayah beujuang, padahai ayah patéh gob. Karu lé ayah beuh. Ayah teungoh ayah beujuang nyoe beuh. Galak keu nyan. Oke lah, hana ayah beujuang lé, ayah lôn ka teungoh jinoe. Kiban? Hah? Jeuet. Ka po rumoh keudeh tanyoe jeuet. Na galak keuh? Bak ya tajeh na ka kalon na kau. Kadang ngon beugui kah, mbuk-mbuk ka aju-aju. Soe nan si mbuk-mbuk? Hah? Balik. Oke lah.